Alors bonjour, je suis Mamadou Koulibaly, journaliste et blogueur au Mali. Aujourd'hui, je vais vous plonger dans l'ambiance lors des mariages à Bamako. Impossible d'imaginer un mariage à Bamako sans cortège. Au fil des années, cette pratique s'est imposée comme obligatoire. Pour ce faire, les mariés ou les amis du couple vont même jusqu'à engager des cascadeurs. Ces derniers ont pour tâche de faire des acrobaties à moto ou en voiture lors du cortège au niveau de tous les endroits de grande affluence. Généralement, les cortèges de mariage sont source d'embouteillage, perturbant de ce fait le trafic routier. Parfois, il peut arriver que ces cortège débouche sur des accidents. Si dans le fond le mariage civil à Bamako se déroule comme en Occident, c'est-à-dire présentation devant le maire des mariés et de leurs témoins, dans la forme cette célébration est beaucoup plus folklorique. Le mariage à Bamako rime également avec le port de boubou en pasin aux couleurs diversifiées. Chaque invité se présente le jour du mariage avec son plus beau boubou en pasin brodé, cousu par les meilleurs couturiers de la capitale. Chacun ou chacune veut paraître plus beau ou plus belle et aucun détail ne doit être négligé, de la coiffure au choix des bijoux. Enfant comme adulte, le mariage à Bamako est l'affaire de tout le monde. C'est un grand moment de retrouvailles. Comme le dit la chanson d'Amadou et Mariam, le dimanche à Bamako, c'est effectivement le jour des mariages. Il ne se passe en effet de dimanche sans que vous ne rencontriez soit un cortège de mariage ou des bâches et chaises placées dans une rue avec de l'animation et des déclamations de griots. Parce que MC Franc fait cette chronique, merci de l'avoir suivi. N'oubliez surtout pas de réagir sur nos réseaux sociaux, notre compte YouTube. A très bientôt sur les haut-parleurs pour d'autres vidéos. C'est vrai que Moscou dort jamais. Vendredi et samedi, le centre-ville est plein d'artistes. Des cafés et des bars sont ouverts jusqu'à tard. Et bien sûr, on ne peut pas imaginer la fête de samedi.